Iawn, wel, plis trowch gyda fi i Genesis 16. Heddi, dyn ni'n ddarllen o Genesis 16 a Genesis 22. Ac i rai nhw chi sydd ddim wedi bod gyda ni, dyn ni wedi bod yn mynd trwy deithiau yn Genesis, teithiau mae pobl yn mynd arnyn nhw. A just recap bach te, tro diwetha oedd Alun wedi edrych ar benodau 12 a 13 yn benodol, a gweld fod gan Abraham ffydd yn yr arglwydd, ond oedd e hefyd yn parhau mewn sawl ffordd i bechu, i syrthio'n fyr. I'r fath raddau oedd e wedi dweud celwydd, os chi'n cofio, am pwy oedd Sarai ei wraigau, ac yn lle dweud mai hi oedd ei wraigau, oedd e'n dweud mai hi oedd ei chwarae, rhyw hanner gwirionedd, a term fi'n credu nath Alun ddefnyddio, oedd bod e wedi taflu Sarai dan y bus. Mewn geiriau eraill, mwyn peidio gorfod trystio yn yr arglwydd a hefyd wynebu y sefyllfa ei hunan, mae e'n gadael iddi hi o bosib fod mewn perygl mwyn achub ei groen ei hun. Ond beth nath yr arglwydd fyna? Wel, nath e ymyrryd, nath e amlygu twyll Abram i yr eithriaid, a nath e hefyd arbed i bywyd nhw a dangos gras rhyfeddol i Abram a Sarai. A felly maen nhw dal o fewn y berthynas iawn yna oherwydd eu bod nhw mewn cyfamod o gariad gyda'r arglwydd. Nid bod nhw wedi cael ei arbed oherwydd bod nhw'n heiddi cael ei arbed o'r sefyllfa yna, ond oherwydd fod Duw yn ei ras yn dda. Felly, adnod 1 i ddechrau te, dyn ni'n mynd i ddarllen o 1 i 6 i ddechrau te, o benod 16. Nid oedd plant gan Sarai gwraig Abram, ond yr oedd ganddi forwyn o eithdes o'r enw Hagar. Dywedodd Sarai wrth Abram, edrych yn awr, mae'r arglwydd wedi rhwystro i mi ddwyn plant. Dos at fy morwyn, efallai y cael blant ohoni hi. Gwrandawodd Abram ar Sarai. Wedi i Abram fyw am 10 mlynedd yng Ngwlad Canan, cymerodd Sarai graig Abram ei morwyn Hagar yr eithdes a'i rhoi'n wraig i'w gŵr Abram. Cafodd e'r gyfathrach a Hagar a bechiogodd hithau, a phan ddeallodd ei bod yn feichiog, aeth ei meistres yn ddibrys yn ei golwg. Yna dywedodd Sarai wrth Abram, bydded fy ngham arna ti. Rhoddais fy morwyn yn dyfynwes, a phan ddeallodd ei bod yn feichiog, eithym yn ddibrys yn ei golwg. Bydded i'r arglwydd farnu rhyngom. Dywedodd Abram wrth Sarai, edrych y mae dy forwyn dan dy ofal. Gna i fi fel y gwely'n dda. Yna bu Sarai yn gas wrthi, nes iddi ffoi oddi wrthi. Wedyn, os ewch chi i benod 22, ni'n mynd i ddarllen o adnod 1 i 14. Wedi'r pethau hyn, rhoddodd Duw brawf ar Abraham. Abraham meddai wrtho, ac atebodd yntai, dyma fi. Yna dywedodd, cymer dy fab, dy unig fab Isaac, sy'n anwyl gennyt, a dos i wlad Moria, ac offryma ef yno yn boeth offrwm ar y mynydd a ddangosaf i ti. Felly cododd Abraham yn fore, cyfrwyodd ei asyn, a chymryd 2 lanc gydag a'i fab Isaac. A holltodd goed i'r poeth offrwm a chychwynodd i'r lle dywedodd Duw wrtho. Ar y trydydd dydd cododd Abraham ei olwg a gwelodd y lle o hirbell. Yna dywedodd Abraham wrth ei lanciau, arhoswch chi yma gyda'r asyn, mi a finnau ar bachgen draw ac addoli, ac yna dychwelwn atoch. Cymerodd goed y poeth offrwm a'i gosod ar ei fab Isaac, a chymerodd y tân a'r gyllell yn ei law ei hun, ac felly yr aeth i'r 2 ynghyd. Yna, dywedodd Isaac wrth ei dad, Abraham, fy nhad, atebodd yntai, ie fy mab? Ac meddai Isaac, dyma'r tân a'r coed, ond ble mae oen y poeth offrwm? Dywedodd Abraham, Duw ei hun fydd yn darparu oen y poeth offrwm, fy mab, ac felly eithant ill 2 gyda'i gilydd. Wedi iddynt gyrraedd i'r lle roedd Duw wedi dweud wrtho, adeiladodd Abraham allor, trefnodd y coed, a rhwymodd ei fab Isaac a'i osod ar yr allor ar ben y coed.
Yna estynodd Abraham ei law a chymryd y gyllell i ladd ei fab. Ond galwodd angel yr arglwydd arno o'r nef a dweud, Abraham, Abraham. Dywedodd yntau, dyma fi. A dywedodd, paid ag osod dy law ar y bachgen, na gwneud dim iddo, oherwydd gwn yn awr dy fod yn ofni Duw. Gan nad wyt wedi gwrthod rhoi dy fab, dy unig fab i mi. Cododd Abraham ei olwg ac edrych, a dyna lle roedd hwrdd y tu ôl iddo, wedi ei ddal gerfydd ei gyrn mewn drysni. Aeth Abraham a chymryd yr hwrdd a'i offrymu yn boeth offrwm yn lle ei fab. Ac enwodd Abraham y lle hwnnw yr arglwydd sy'n darparu, fel y dywedir hyd heddiw, ar fynydd yr arglwydd fe ddarperir. Amen. Iawn. Wel, beth sy'n gyda ni bore yma te yw i ni'n mynd i edrych ar sut mae'r arglwydd yn gweithio yng nghalonnau bobl i ddod â nhw o le lle yn gyntaf pan maen nhw'n cael eu profi, dyn nhw ddim yn ymddiried yn amseru nac yn ffurf yr arglwydd i le lle yn y diwedd maen nhw'n plygu ac yn ymddiried ac yn profi bendithion hynny. Y peth cyntaf i ni'n gweld fan hyn yw fod yr arglwydd yn rhoi prawf ar ffydd Abram a Sarai gyda y sefyllfa lle dyn nhw ddim yn gallu cael plant. A mae hwnna falle'n swnio'n od i ni, fod yr arglwydd yn fodlon gwneud hynny ac yn dewis gwneud hynny, ond yn sicr yr arglwydd sydd yn gwneud hyn wrth gwrs. Fe sy'n arglwyddiaethu, fe sy'n arglwyddiaethu dros y groth, ac felly fe sydd ar waith. A beth dwi eisiau ni sylwi cyn i ni symud ymlaen yw hyn. Ym mhenod 15, falle bydde fe'n help os oes Beibl gyda chi, i gael eich Beibl ar agor, ond edrychwch ar benod 15 o Genesis, mae Duw wedi dod at Abraham yn barod a dweud, nac ofna, paid â phoeni, dwi'n mynd i dy amddiffyn di, dwi am dy wobrwyo di, a wedyn mae'n mynd mlaen, mae'n mynd â fe mas, tu fas, mae'n gweud edrych lan yn yr awyr, edrych ar yr holl ser yn yr awyr, dyna fel fydd dy ddisgynyddion di. Paid â phoeni, bydd yn iawn. Dyma air yr arglwydd i Abraham. A dyma Abraham yn ymateb trwy ddweud, wel arglwydd, sut mae hyn yn mynd i weithio? Sut dwi'n mynd i gael bennef? A mae'n dweud, Eliazar fy ngheithwas fydd yr etifedd yma, achos styn plant y fi. Sa'n deall sut dwi'n mynd i gael y plant yma. A dyma Duw yn dweud, na, ti'n mynd i gael plant dy hunan. Dwi'n mynd i dyfendithio di gyda plant dy hunan. A ni'n darllen yn adnod 6 o benod 15, chi'n gwybod yr adnod yma fi'n siŵr, credodd Abram yn yr arglwydd a chyfrifodd yntau hyn yn gyfiawnder iddo. Mae e'n credu, mae e'n derbyn gair yr arglwydd. Okay? Ac ar ail hanner penod 15, i ni ddim yn mynd i fi mewn, iddo mae'n rhoi arwydd arall i Abram a mae e'n cyfamodi gyda fe ar ddiwedd penod 15. Felly mae wedi gwneud yn gwbl sicr nawr, mae Abraham yn diall. Mae'n mynd i gael plant. Ac eto, edrychwch nawr, a penod 16, adnod 1, nid oedd plant gan Sarai, gwraig Abram, ond yr oedd ganddi forwyn o eifftes o'r enw Hagar. Be sy'n digwydd yw, yn sydyn, mae Sarai yn edrych ar y sefyllfa, maen nhw ynddo, dyn nhw dal ddim wedi cael plant, a mae'n dechrau meddwl iddi hi hyn, beth allai i wneud am hyn? O, mae Hagar fyna. Mae hi'n eifftes. Dyw hi ddim yn fri, ddim yn wraig i Abram, ond beth am i fi gynnig hi te? Beth sy'n digwydd? Wel, mae hi'n meddwl mae ei job hi yw i drefnu beth sy'n mynd i ddigwydd. I ymyrryd a bwriadau ac amseru Duw ac i fynd o flaen yr arglwydd. Mae'r arglwydd wedi rhoi addewid, wedi rhoi gair i Abram. Y cwestiwn yw, oedd e'n mynd i ymddiried? Ond mae temtasiwn yn dod. Mae temtasiwn yn dod, wel, gallen ni aros, gallen ni ymddiried yn ymwriadau Duw, ond gallen ni hefyd neu rhywbeth yn hunan. Gallen ni hefyd fynd ffordd fy hunan. Ac eisiau gwneud gwaith Duw ar ei rannau, basically. A dyma'r her sydd gyda ni fan hyn.
Mae Sarai yn mynd at Abraham a dweud, wel, beth am Hagar? Beth am ddefnyddio Hagar? A chi'n sylwi, mae hi'n gwneud rhywbeth, ac yn ddiddorol, mae'n debyg iawn i Genesis 2 a 3, lle mae Adda'n derbyn a ddewid gan Dduw, ac yna mae Efa'n dod ac yn dweud wrth Adda, cymer hwn, bita hwn. Yr un ffordd eto nawr, mae Abraham wedi cael addewid oddi wrth Dduw, a mae Sarai yn dod ac yn danglo'r ffrwyth fel petai. Cymer hwn. Beth am ffordd arall? Mor hwydd yw e i gael ein temtio, i fynd tu hwnt ni o gwmpas bwriadau ac ewyllus yr arglwydd fel bod ni ddim yn pwyso. Chi'n gallu gweld yn ein tueddiadau dynol ni fel pobl, i ni eisiau rheoli, i ni eisiau teyrnasu. A mae sawl problem yn does e? Problem un, wel, nid Hagar yw graig Abraham i ddechrau. Problem 2, mae hi'n eiffdes, nid hi yw'r un. Mae Abraham i fod wedi cael ei neilltuo, fe a'i deulu wedi ei neilltuo o bobl sydd yn eilyn addoli, sydd tu hwnt i nawr y genedl newydd yma, a mae ei fod stico gyda nhw. Ond y broblem fwyaf yw, lle mae Duw? Ydy Sara wedi gofyn i'r arglwydd? Ydy Sara wedi ceisio'r arglwydd? Na. Mae wedi mynd yn syth i'w syniadau, ei dibenion ei hunan. Tybed ydy hynny'n gallu bod yn wir amdano ni. Bod ni yn meddwl bod ni ei drefnu ein camau a'n ffyrdd ni, a mynd o gwmpas ewyllus yr arglwydd, heb hyd yn oed gofyn i'r arglwydd. Y reality yw, doedd ddim angen gofyn i'r arglwydd, oedd yr arglwydd wedi gweud yn glir yn barod. Yn furied yno fi aros, pwyso. A chi'n gwybod, mewn un ystyr, gallech chi ddadle bod calon Sarai mewn un ystyr bod y cymhellion yn dda. Hynny yw, allwch chi ddychmygu'r predicament mae ynddo fe? Mae'n gweld ei gŵr hi Abraham sydd wedi derbyn yr addewid yma. Ti'n mynd i gael disgynyddion. Ti'n mynd i gael plant. Ti'n mynd i gael cenedl. Ond dyw hi'n methu rhoi plentyn iddo fe. Mae hi'n profi gwendid mewn geiriau eraill. A beth mae'n dechrau meddwl yw, fi yw'r broblem. Fi sydd ar fai. Problem fi yw hwn. Gwendid fi yw hwn. A oherwydd hynny, mae'n dod i ryw gasgliad. Ydych chi sylwi? Mae hi'n dweud wrth Abraham, edrych yn awr, y mae'r arglwydd wedi rhwystro i mi ddwy'n plant. Sa'n gallu cael plant? Wel, gan bod ni yn edrych yn ôl ar y stori, dwi'n ofyn cwestiwn, ydy hynny'n wir? Na. A gallech chi ddadle am nawr mae wedi rhwystro i gael plant, ond dyw e ddim wedi rhwystro i full stop i gael plant. Na. Ac felly, beth sy'n bwysig deall yw ein bod ni yn aml yn gallu edrych ar ein sefyllfaoedd ni, ar ein amgylchiadau ni, a dod i gasgliadau ynglyn â pwy yw Duw sydd yn gwbl anghywir. Mae hi'n edrych ar y sefyllfa, mae'n edrych ar y ffaith bod dim plentyn gyda hi, a mae'n dod i'r casgliad, mae rai fod Duw ddim eisiau fi gael plant. Felly mae'n rhaid i fi neu rhywbeth yn wahanol. Yn lle dod i'r casgliad, dwi ddim yn gallu cael plant, ond mae'r arglwydd wedi gaddo hyn i fi, dwi angen pwyso ar yr arglwydd. Dyna'r casgliad cywir. Dyna'r casgliad mae'r arglwydd eisiau i ni ddod iddo fe. Os yw gair Duw yn dweud hyn, ond dyw e ddim yn digwydd eto, beth mae hwnna'n dweud wrthyn ni yw nid fod yr arglwydd ddim eisiau ni brofi hwnna, ond fod yr arglwydd eisiau ni brofi hwnna, bod angen i ni bwyso arno fe mwyn i ni brofi beth sydd i ddod. Mor aml i ni'n gallu troi falle fel Sara i chydig bach i, wel, na fe, dwi'n hopeless case test, dim gobaith i fi, dim iws felly i fi obeithio yn beth mae gair Duw yn dweud amdano i. Allwn ni wneud hyn mewn lot o ffyrdd, allwn ni edrych ar beth mae gair Duw yn dweud, dyle fod yn wir amdano ni, bod ni'n dwy'n ffrwyth yn ein bywydau ni. Dyma beth mae Duw eisiau. A wedyn chi'n edrych ar eich amgylchiadau, chi'n teimlo fel chi byth yn newid, chi'n aros yr un peth drwy'r amser, a chi'n meddwl, wel, dim chans i fi gael hwnna, mae rai bod rhywbeth yn bod gyda fi. Yn lle, bod ni'n edrych ar beth yw addewidion Duw ar ein cyfer ni, a bod ni'n dweud arglwydd yn fy nerth fy hunan, allai ddim cyrraedd y safon yna, ond dwi'n pwyso arno ti. Dwi'n ymddiried yno, dwi'n digeisio di.
ar gyfer y cyfan ti'n ei addo, ti'n ei ddweud ar yng nghyfer i. A mae hyd yn oed modd i Satan mewn sefyllfa digon tebyg i sefyllfa Sarai i ddod mewn i'n temtiwn i hefyd gyda'r llaw. Falle bod yna rai yma sydd ddim wedi gallu cael plant. Ac yn aml, i chi falle'n gallu teimlo wedyn, wel, gan bod fi methu cael plant, dwi wedi methu fy ngŵr. Dwi ddim yn wraig digon da. Mae rhaid bod rhywbeth yn bod gyda fi. Ydyn ni wedyn yn mynd i drio mynd tu hwnt i ewyllus Duw a trefnu pethau'n hunain, neu sylweddoli, wel, nid ein job ni yw hynny. Job Duw yw e. Fe sy'n teyrnasu, fe sydd yn rhoi plant, fe sydd yn dewis pwy sydd i gael plant neu ddim, nid fi, nid ni. A felly mae rhaid i ni gofio ein lle, ynddos e? Beth yw gwaith Duw a beth yw ein gwaith ni? Gwaith Duw yw i drefnu ei ewyllus i sorto mas ei fwriadau, nid ein gwaith ni yw hynny. Ein gwaith ni yw ei ymddiried. Nawr, beth yw'r mistake mae Abraham yn neud? Mae e mor dwp, nag yw e? Mewn sawl ffordd mae Abraham yn dangos twpdra. A mae rhaid i ni gydnabod hwnna. Nid bod fi'n dweud, edrych arno fe yn dwp. I fi yr un mor dwp o fe, right? Just disclaimer. I ni gyd yn dwp. Yn ein twpdra, i ni'n gallu cwmpo i'r un camgymeriadau. Mae Sarai yn ffôl yn meddwl ei bod hi'n gallu mynd y tu hwnt i ewyllus yr arglwydd. Ond mae Abraham yn ffôl achos mae e'n gwrando ar Sarai. Pan mae e wedi clywed a ddewid Duw yn y lle cyntaf, mae Duw wedi dweud yn glir, dwi'n mynd i roi disgynyddion i ti. Paid â phoeni, ymddiried yn o fi. Maen nhw'n mynd tu hwnt, mae e'n cael cyfathrach gyda Hagar, maen nhw'n cael plant. A beth sy'n digwydd? Wel, mae popeth yn mynd ar chwal. Chi'n sylwi beth sy'n digwydd? Mae Sarai wedyn yn troi at Abraham ac yn dweud, adnod 5, bydded fy ngham arna ti. Rhoddais fy morwyn yn dyfynwes, a phan ddeallodd ei bod yn feichiog, eithym yn ddibrys yn ei golwg, bydded i'r arglwydd farnu rhyngon. Mae hwnna'n ddiddorol iawn, achos mae'n dweud, bydded fy ngham, so fi di wneud mistake, ond bydded fy ngham arno ti. Bai ti yw bod ti wedi gwrando ar bai fi. Mae'n cydnabod, dwi di wneud mistake. Ond mae hefyd yn cydnabod, ti di wneud mistake. Chi'n sylwi, mae'r ddoi yn nhw'n complicit. Os dim un o'n nhw sydd ddim wedi bod yn dwp yn y sefyllfa. Bydded fy ngham arna ti. Rhoddais fy morwyn yn dyfynwes, a phan ddeallodd ei bod yn feichiog, pan nath i sylweddoli bod hi'n feichiog, yn sydyn, beth ddigwyddodd? Oedd Hagar yn meddwl bod hi'n well na Sarai. Oedd hi'n edrych lawr ar Sarai nawr. Achos oedd hi'n trin Sarai fel rhywun oedd hi'n cynnig dim byd, ond oedd Hagar, oedd hi'n gallu cynnig rhywbeth. Plentyn. Yn sydyn, oedd Sarai'n teimlo'n ofnadw. Oedd Hagar yn meddwl bod hi'n all that. Ac oedd Abraham yn y canol yn sylweddoli faint o dwpsyn oedd wedi bod. Faint o ffwl oedd wedi bod. A mae'n troi ac yn dweud bod ydy'r arglwydd i farnu rhyngon. Mae eisiau bod yr arglwydd yn barnu. Ond yn ddiddorol, sut mae Abraham yn trial delio gyda'r sefyllfa? Adnod 6. Dywedodd Abraham wrth Sarai, edrych, y mae dy forwyn dan dy ofal. Gwna iddi fel y gwely'n dda. O, na'n rydeddus ond y fe'n dy fe. Be mae'n gweud? Problem ti hwn, morwyn ti yw Hagar, syniad ti o dde. Delio gwna di fel ti'n gweld yn dda. Sorta di'r broblem mas. Ydy hwnna'n dangos rhywun sydd yn cymryd cyfrifoldeb am eu llanas nhw? Neu sy'n ceisio'r arglwydd am eu llanas nhw? Na. Mae e'n dal ddim eisiau delio gyda y llanas mae e ynddo. Mae e'n taflu fe unwaith eto ar Sarai. Nawr, diwedd y stori, nathon ni ddim darllen os chi darllen ymlaen yn eich Beiblau, yw fod Duw yn cliro lan mes Abraham a Sarai. Oherwydd mae Hagar a'i phlentyn, wrth gwrs, yn y groth, yn dianc, mae'n ffoi. Ond yr arglwydd yn mynd ar ôl Hagar, yn siarad gyda Hagar, yn tosturio tuag at Hagar, ac Ishmael mewn un ystyr,
Ac eto, dyw hwnna ddim yn ganlyniad sydd yn plesio'r arglwydd. Maen nhw wedi mynd tu hwnt i ewyllus yr arglwydd, yn unerthu hunan, ac oherwydd hynny mae goblygiadau, mae consequences i'w anufudd-dod nhw. A chi'n gwybod am genedlaethau a cenedlaethau oedd yr Ismaeliaid yn broblem i'r Israeliaid. Oedd consequences y digwyddiad yma yn un mawr. A mae'n bwysig i ni ddeall, allwn ni ddim sgyrtio'n o gwmpas os i ni'n mynd tu fas i ewyllus yr arglwydd ac yn gwneud pethau dylen ni ddim, mi fydd goblygiadau hynny ar y ddeiar. Mae e dal yn bobl cyfamodol Duw, mae Abraham dal yn profi gras cyfamodol Duw, ond mae yna hefyd goblygiadau mawr i'w pechod nhw. A'r un peth yn wir i ni heddi. Os i ni'n pechu, mi fydd yna consequences. Pob math o consequences. Mae eisiau ni ddeall hwnna. Dyw e ddim yn golygu bydd Duw yn ein taflu ni mas o'r cyfamod mae wedi wneud gyda ni. Oherwydd ei air mae'n cadw ei air. Mae'n cadw ei gyfamod. Mae wedi gwneud addewid gyda Abram, ac felly dyw e ddim yn mynd i adael i Abram fynd. Na'r math o ddiw yw clod i'r arglwydd am hynny. Ond mae yna oblygiadau dirfawr pan i ni yn mynd tu fas i ewyllus Duw. Ac felly i ni, rhybydd yw, wel, pan mae'n dod at y math yma o sefyllfaoedd yn ein bywyd ni, pan i ni'n cael ein temptio i fynd tu fas i ewyllus Duw, tu fas i amseriad Duw ar ein cyfer ni, nid cyfle i ni fynd ein ffordd ein hun yw ond cyfle i ni ddod a pwyso ar yr arglwydd yw pwyso mwy ar yr arglwydd. Gwaith Duw yw hwn yn cryfhau ein ffydd ni. Nid i'r gwrthwyneb. Nawr, fi eisiau cyferbynnu hwnna i gyd gyda penod 22, felly plis trwch gyda fi Genesis 22. Yn Genesis 22, chi'n gwybod yr hanes, a felly ni ddim yn mynd i dreulio gymaint o amser ar hwnna, ond gobeithio bod ni'n mynd i allu gweld y twf yn Abram, y twf ynddo fe. Mae e wedi dysgu, mae e wedi profi, nid yn unig gras Duw pan mae wedi gwneud camgymeriadau, ond mae wedi dysgu'n fwy na hynny, tro nesaf pan mae'n dod, dyw e ddim yn gwneud yr un camgymeriad, mae'n gwybod nawr, mae yna ffordd gwell. Mae yna ffordd gwell i ymddwyn. Mae gair Duw yn werth ymddiried ynddo fe. Na'r pwynt. Mae'n werth ei sefyll ar air Duw, beth bynnag yw gair Duw. Nawr, dwi eisiau llanw'r gaps yn gyntaf, reit? Os chi'n edrych ar Genesis 21, mae Isaac yn cael ei eni, fel chi'n gwybod fi'n siŵr. Mae hi yn hapus iawn, Sarai wrth gwrs, a mae hi'n gweud adnod 5 bod hi'n 100 oed pan ganwyd Isaac. Felly mae wedi goffod aros, sbelen, reit? Wel y teg, a mae hi'n hun yn cael Isaac wrth gwrs hefyd. Ond mae hefyd yn dweithio ni nes ymlaen wedyn bod Ishmael ac Hagar yn cael ei symud i ffwrdd. Maen nhw'n cael ei symud i ffwrdd nawr, dyn nhw ddim yn bobl yr addewid. A beth mae yn dweithio ni adnod 21, penod 21 adnod 12, yn Genesis, yw hyn. Dywedodd Duw wrth Abram paid â phoeni am y llanc ac eithferch, sef Ishmael a Hagar, gwna bopeth a ddywed Sara wrthyt, sef i adael nhw fynd i ffwrdd nawr, oherwydd trwy Isaac y cedwyr dylinach. Okay? So mae'r gair wedi cael ei roi. Isaac yw yr un, fydd yr etifedd te, a bydd y llinach yn cael ei gadw. So mae wedi derbyn a ddewyd. Mae'r llinach yn mynd i ddod trwy Isaac. Wedyn, mae'n clywed, penod 22, adnod 2. Cymer dy fab, dy unig fab, Isaac, ac y berthyn fe. Nawr chi'n deall pa mor anodd yw'r prawf sy'n cael ei osod ger ei fronau? Mae newydd glywed trwy Isaac y cedwyr dylinach. Fe yw'r un. Nid just, falle byddai'n rhoi un arall i ti, ond na, fe yw'r un. Ac yna nawr, cymer dy fab, dy unig fab. Unig fab yn yr ystyr fe yw'r dyfodol, fe yw'r gobaith ar gyfer pobl Abram ac yr addewid yma mae Duw wedi rhoi. A felly, beth yw gair Duw fan hyn? Mae'n bwysig. Beth yw gair Duw? Gair Duw yw
bydd dy ddisgynyddion yn fwy niferus na'r ser, a berthad y unig fab Isaac. Gair Duw yw'r ddau nhw. Y cwestiwn yw, ydy am i ni wneud y ddau beth pan mae'r ddau beth i weld yn groes i'w gilydd. Nag ydw, ni'n gallu bod yn onest am hwnna. Mae ddau i weld yn cyferbynnu. Ti'n gweithio fi, mae fe yw'r dyfodol fy mhobl, fe yw'r bobl ti'n mynd i roi i fi. Ond nawr ti'n gweithio fi ladd y dyfodol. Sut mae'r ddau beth yn gallu cyd-fyw? Sa'n deall arglwydd. Nag yw hwnna'n gwneud sens? Y predicament mae'n mynd fe? Mae hwn yn gymaint mwy anodd na os ti'n gweud wrth rhywun, fi'n mynd i roi plentyn i ti, ond di'r plentyn ddim i weld yn dod. Mae hwn yn fwy anodd. Mae weld yn gwbl groes i fwriadau Duw. Ond y peth yw, mae Duw wedi dweud. Y cwestiwn nawr yw, ydy e'n mynd i fod yn ifydd? Pan dyw e ddim yn deall, pan dyw e methu gweld bwriadau Duw, pan mae popeth i weld yn gwbl groes i'r ffordd bydde fe'n disgwyl i Dduw i weithio, ydy e'n fodlon ymddiried. Trysto, arglwydd, sa'n deall beth sy'n digwydd fan hyn, ond ti'n gwybod yn well. A ti wedi dweud, so dwi'n mynd i wneud. Na'r her sydd o flaen Abraham. Nes i ddod ar draws dyfyniad gan Spurgeon, chi'n gwybod fi'n hoffi Spurgeon. Falle i rai sy'n gwisgo headphones, allwch chi dynnu nhw off, i wrando ar hwn. Brethren, there are times with us when we are called to a course of action which looks as though it would jeopardize our highest hopes. It is neither your business nor mine to fulfill God's promise, nor to do the least wrong to produce the greatest good. To do evil that good may come is false morality and wicked policy. For us is duty, for God is the fulfillment of his own promise and the preservation of our usefulness. Put the headphones back on. Chi'n deall y pwynt? Mae eisiau ni ddeall beth yw ein cyfrifoldeb ni yn y berthynas a beth yw cyfrifoldeb Duw yn y berthynas. Duw sydd yn cyflawni addewidion, a dyn ni ddim yn gallu gwneud unrhyw ddrygioni mwyn trial cyrraedd y daioni yna. Ein gwaith ni yw trysto yn yr arglwydd, gan wybod bydd yr arglwydd yn gwneud y gweddill. Nawr, beth oedd y prawf yma te ar gyfer Abraham? Wel, mae'r prawf yn syml, nag yw e? Ydy wedi dysgu o'i gamgymeriadau, i ofni'r arglwydd, i gymryd gair yr arglwydd mor serious, nes fod e'n gwneud popeth yn unol â gair Duw, gan wybod bydd Duw yn gweithredu yn ôl ei ewyllus y cwbl sydd ei angen, a bydd y cyfan yn dda. Ydy e'n trysto? Ydy e'n mynd i trysto, hyd yn oed os mae Duw yn gofyn i fi wneud hwnna, rhoi fy unig fab, mae popeth yn mynd i weithio mas fel mae Duw wedi dweud. A peth yw, mae'r un peth yn wir i ni. Mae'r arglwydd yn ein galw ni i ffydd. Ynddo fe ac yn yr holl addewidion sydd i gael yn ei aire. Yn syml, mae gair Duw yn dweithio ni, nag yw e, mae popeth yn mynd i weithio mas. Trystwch yno fi. Ond, yn ein amgylchiadau ni, yn y byd o gwmpas ac yn ein bywydau ni, mae'n adegau lle mae e i weld yn ein rhoi ni mewn sefyllfaoedd, a dyw e ddim ar ddamwain, lle mae pethau yn mynd yn wahanol i fel byddwn ni'n dymuno iddyn nhw fynd. Chyfo beth yn aml i ni'n gwneud, i ni'n trial roi'n hyn yn sgidiau Duw, a meddwl, wel, os byddwn ni yn sgidiau Duw, dyma beth byddwn ni'n neud. Dyma sut byddwn ni yn meithrin Aron. Byddwn ni'n rhoi lot o arian iddo fe, byddwn ni'n rhoi tŷ cyfforddus iddo fe, job da iddo fe, eglwys, mega church iddo fe, bla bla bla. Na. Dwi ddim yn gwybod beth sydd orau i fi. Be dwi yn gwybod yw, pwy bynnag brofion mae'r arglwydd yn gosod yn fy mywyd i, maen nhw daioni fi. A maen nhw yna i ddysgu fi bod fi angen rhoi heibio'r hynna'n a trystio yn yr arglwydd. Chi'n deall y pwynt? Beth bynnag yw y challenges i chi'n wynebu ar hyn o bryd, maen nhw yna mwyn dysgu ni, gwthio ni'n gyfan gwbl at yr arglwydd,
nid yn gwneud i ni drial mynd o gwmpas yr arglwydd. Mae yna obstacle yna. Dychmygwch obstacle o'ch blaenau chi. Ydych chi'n trio mynd o gwmpas yn eich nerth eich hunan, neu ydych chi'n cyrraedd lan ac yn gofyn i'r arglwydd i'ch cymryd chi drosto? Wel, yn yr achlysur yma, gyda Isaac, gyda'r alwad yma i ladd Isaac, mae agwedd Abraham mor wahanol, mae galon mor wahanol, a mae'n hyfryd nag yw e. Chi'n gwefio, mae dyma beth byddwn ni'n neud yn y sefyllfa yma. Trust llwyr yn yr arglwydd. Mae e'n gwybod yn well y tro yma, a gyda llaw, mae'r un challenge yn dod, yr un temptation yn dod, gallai fe chwilio am ffordd mas. Byddwn ni'n gweud, mae dau gyfle iddo fe i chwilio am ffordd mas. Oedd e'n daith tridiau i gyrraedd y mynydd, mae hwnna'n lot o amser i rywun newydd i feddwl. Ond nid yn unig hynny, ond chi sylwi, nath Isaac droi at Abraham a gofyn, Dad, le mae'r oen? Le mae'r oen? Sa'n deall? Os ydyn ni'n mynd i gael poeth offrwm, mae rhaid cael oen. A dyw e ddim y tro yma yn gweud celwydd neu'n treol osgoi y sefyllfa, yn hytrach mae e'n dweud fod mae'r arglwydd yn mynd i ddarparu. Mae gyda fe dryst llwyr yn yr arglwydd i ddarparu, a mae hwnna'n ddiddorol, achos y tro yma mae e'n gwybod, wel, beth bynnag sy'n mynd i ddigwydd, dwi'n mynd i drysto bod yr arglwydd yn mynd i gadw ei air i fi. Beth oedd y gair yna? Wel, penod 21, fod yr arglwydd, adnod 12 yn credu oedd e. Bod e ddim angen poeni, paid a phoeni am y llanc ath geithferch gwna bopeth y ddywed Sara wrth eto, oherwydd trwy Isaac y cedwyr dylinach. Mae dylinach yn saff. Nawr yr her yw, ydy'n mynd i drysto hwnna. Mae dylinach yn saff trwy Isaac. So einau mae Duw yn mynd i atgyfodi Isaac, neu mae Duw yn mynd i ddarparu oen arall yn y lle cyntaf mwyn achub ac arbed Isaac. Mae'n rhaid fod Abraham yn trysto hynny. A mae'r un peth yn wir, pan i ni wynebu sefyllfaoedd sydd i weld yn insurmountable i ni, beth bynnag yw hwnna'n Gymraeg, amhosib i oroesi. Mae'n bwysig bod ni'n dod i ddeall, wel, pan ni'n dod at y sefyllfa yna, mae'r arglwydd yn mynd i ddarparu. Mae'r arglwydd yn mynd i ddod â'i fwriadau dionis perffaith i lwyddiant hyd yn oed. Nid jyst i ddigwydd, ond i lwyddiant ym mhob sefyllfa. Dyna mae'n dweud wrth Isaac, ynddo fe? Ac ar y diwedd, os chi'n sylwi, adnod 13 ac 14 o benod 22, mae'n dweud, bydd Abraham wedi galw'r lle yna yr arglwydd sy'n darparu. Fel dywedir hyd heddiw ar fynydd yr arglwydd fe ddarperir. Beth mae Abraham yn profi pan mae'n trysto yn llwyr, ildio yn llwyr i'r arglwydd yw, mae'r arglwydd yn ateb. Mae'r arglwydd yn darparu. Mae'r arglwydd yn rhoi union beth sydd ei angen. Mae'r arglwydd yn ymyrryd, wrth gwrs, Duw eriod wedi bwriadu lladd Isaac. Nid dyna beth oedd hwn i gyd yn ddyn ag e. Y bwriad oedd, wrth gwrs, i weld a oedd Abraham bellach wedi dod i ddysgu i ofni'r arglwydd, ofni gair yr arglwydd go iawn. A beth amdano ni te? Ydyn ni'n bobl Genesis 16 neu ydyn ni'n bobl Genesis 22? Gai roi e fel yna. Ydyn ni'n bobl sydd yn dal yn ceisio cymryd pethau i'n dwylo'n hunain, materion i'n dwylo'n hunain a ceisio mynd o gwmpas ewyllus yr arglwydd, gweithredu fel i ni meddwl sydd yn dda, bron yn dweud wrth yr arglwydd, sa'n credu bod ti'n gallu handlo hwn arglwydd. Dyna beth o Sara i'n dweud wrth Dduw, ynddo fe? Mae rhaid i fi gamu mewn. Dychmygwch hwnna. Fel petai rhyw toddler bach yn dod at rhyw ffarmwr ac yn dweud, ei, come on now, gad y bales i fi. A wedyn yn dalan un o straws ac yn dechrau un darn bach. Mae'n sili nag yw e, i feddwl bod angen help yr arglwydd arno ni. Mor ffôl ydyn ni. Ni sydd angen help yr arglwydd. Ni sydd angen cynhaliaeth yr arglwydd. A dyn ni, chi'n bod beth sy'n bwysig deall yw bod ni angen dysgu hynny. Dysgu i ymddiried. Mae profion yna ar ein cyfer ni mwyn ein dysgu ni.
Be sy'n bwysig deall dyw Genesis 12 ac 13 ac 16 a 22 ddim yna ar ddamwain. Mae'r profiadau mae Abraham wedi cael ar hyd ei fywyd yna, achos mae ei angen dysgu, dwi angen pwyso ar yr arglwydd. A y cwestiwn yw, pa mor hir mae'n mynd i gymryd i ni? Ydy wedi gymryd mor hir i ni ac yw wedi bod i Abraham o'r diwedd i bwyso. Beth yn y bôn oedd Abraham yn dweud wrth yr arglwydd yn Genesis 12? Dwi ddim yn credu fod yr arglwydd yn ddigon abl i gadw fi'n fyw yn aifft. Dyna beth oedd e'n gweud. So mae'n meddwl, okay, beth allai i wneud am y peth? Na i ddweud celwydd. Na i ddweud mae chwari. Dim ots wedyn, yn ddim lladd fi. Yr un peth, 16. Dwi ddim yn credu bod Duw yn mynd i allu rhoi plant i fi, so mae'n rhaid i fi gael i mewn yn neud rhywbeth. Yn ein bywydau ni, tybed a oes sefyllfaoedd ac amgylchiadau lle ni'n meddwl dyw Duw ddim digon abl i ddelio gyda nhw. Dyn ni'n dangos diffyg ffydd, diffyg ymddiriediaeth yn yr arglwydd. A falle hyd yn oed fel Genesis 22, bod yna sefyllfaoedd yn ein bywyd ni, lle mae gair Duw, mae'n sefyllfaoedd ni'n un peth, mae gair Duw yn dweud rhywbeth, a mae ei weld fel bod hwnna'n amhosibl i'w wneud o fewn cyd-destun ein bywyd ni ar hyn o bryd. Insurmountable. Ond os yw gair Duw yn dweud, mae'n mor bwysig bod ni'n gwneud, bod ni ddim yn syrthio i'r un camgymeriad ag Abraham. Yn hytrach ein bod ni'n dod i ddysgu i bwyso'n llwyr ar yr arglwydd. Ac wrth gwrs, dwi ddim wedi cyffwrdd arno fe, ond mae rhaid i fi gyffwrdd arno fe yn Genesis 22, nag yw yn fendigedig yn mynd addas iawn wrth i ni ddod at y swper mewn gwirionedd, bod ni'n gallu gweld mae darpariaeth yr arglwydd fan hyn, mae'n gysgod o'r Efengyl. Mae'n gysgod mor glir o'r Efengyl, nag yw e. Sut mae'r arglwydd yn dweud, aberthod y unig fab, ond mae'n achub Abraham rhag rhoi unig fab, a mae'n darparu oen yn ei lefe. Ar y trydydd dydd gyda llaw, mae achubiaeth yn dod. A mae'n darparu oen dynam i fod yn boeth offrwm sydd yn dderbyniol i'r arglwydd. Nid yn anerbyniol, ond yn dderbyniol i'r arglwydd. A pan dyn ni'n dod at y swper, dyna'n union ni'n cofio'n diwe, bod yr arglwydd wedi darparu oen yn ein lle ni. Aberth cymod, aberth perffaith, oen dynam sydd yn arogl perffaith, yn arogl hyfryd gerbron yr arglwydd. Nid yn, os byddwch chi'n aberthu ni, byddai fe'n stench. Dyw ni fel aberth ddim yn talu pris, oherwydd i ni ddim yn ddynam. Ond mae'r arglwydd yn oen dynam, yn dderbyniol gerbron yr arglwydd, yn bris dderbyniol. A mae Abraham yn cydnabod mae'r arglwydd wedi darparu.